Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Vakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesti ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga kadi zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atenzile diyo kuburi yani Kulinji Tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti Chabwino kulandireni ndithu inu nonse amene mukumvera wireless imene wireless number 1 wireless ya Times mwadzuka bwanji kwina konse kumene muli. Lero mpa 23 December chaka cha 2025 tangotsala ndithu ndi masiku ochepa kwambiri kuti tifike ku Christmas komanso kuti tifike ndithu ku chaka chatsopano chaka cha 2026. Zonsezi mukuzikonzekera bwanji komanso udindo wanu ngotani pa masiku amenewa. Afika masiku amenewa amabwera kamodzi komanso akabwera amapita. Inu ndine timakhalabe ndithu mmene tilili miyoyo imankanipitirira. Ndikulandireni ndithu mprogramu imeneyi, programu ya Kulinji imene ndithu timaunika imodzi mwa nkhani zikuluzikulu zimene zachitika mdzikoli, kukupatsani mpata oti inu yonso mpereke ndemanga zanu ndi zina zosiyanasiyana. Timakhalanso ndithu ndi akadaulo pa nkhani imeneyo komanso timakhala ndithu ndi atola nkhani athu. Zonse zichitike mprogramu imeneyi. Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atenzile diyo kuburi yani Kulinji Tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Vakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesti ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga kadi zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma Chabwino timachita kafukufuku kuti kodi dzute bwanji. Zooneka ndithu kuti timayenera kukhala ndi maguests awiri mprogramu imeneyi, programu ya Kulinji, koma mwangozi zooneka kuti nambala ya mavuto bamusi sikugwira. Ndikukhulupirira kuti ngati mukutitsatira mwina nkuthekanso pali nambala ina afika ine ndili nayo imodzi yomweyi, ndi ngatinso pali ina yapadera tilankhuleni. Ndiye kwa padakali pano ndeti tikhale ndithu ndi mlendo mmodzi tikambirane nkhani imeneyi. Nkhani yake ndiyokhudzana ndi report limene latuluka ndithu posachedwa kuchokera ku MHRC. Report limeneli ndilokhudzana ndi chisankho. Malawi Human Rights Commission
ndi amodzi ndithu mwa anthu amene mabungwe amene anachitidwa task kuti ayang'anire nawo chisankho. Wairesi youlutsa mawu imene nyumba youlutsa mawu ya boma kugwiritsidwa ntchito ndi chipani chimene chikulamula ndi zina zambiri. Adafotokozanso ndithu kuti generally chisankho chikuoneka kuti chidali chabata, ngakhale kuti malo ena ndi ena kudachitikabe zina ndi zina zooneka kuti ndi zaziwawa. Mwachitsanzo anapereka chitsanzo ndithu kuti kulilongwe uko ku msonkhano wina wa UTM umene amapangitsa adalitso kabambe kudapezeka ndithu kuti gule wamkulu ndithu kuchita atake anthu a msonkhano ndeni mata kodi gule mesa mvirombo vimakhala mvipani kodi. Zambiri atifotokozere ndithu achisi kuchokera ndithu ku Malawi Human Rights Commission amene ndithu ripoti limeneli akulidziwa ndithu bwinobwino. Achisi chabwino zoonekanso titili pahodi. Chabwino ndachitikanso mwayi kutera kwene ndimati kuti koma programu iyi lero sikhala one man operation koma ndithu yayi ndachita mwayi kuti munthu wamkulu kwambirinso wafika. Innocent Mphongolo ndakulandirani bige. Ziko kwambiri fungai. Ndikukhulupirira kuti mwadzuka. Yeah, ndadzuka bwino. Yayi ni chimodzimodzi. Yeah, ndikukhulupirira kuti executive summary ya report la Malawi Human Rights Commission mwaliona bwinobwino chifukwa I think chiripo ndi chimene chocho report lina lakadali konza koma executive summary ndithu ili clear ilipo. Ndikukhulupirira kuti mwayiona bwinobwino. Mwachidule mungafotokozepo chani? Ndi mafotokozera omvera kuti tinapeza zinthu zina ngati tingoyekeza nkhani ikhudzana ndi ziwawa manena zona riya ziwawa zikuoneka ngati at least be chisankho chinali chabata ndi mtendere. Ziwawa zinachitika malo ochepa komanso panali nkhani yayikulu kwambiri yokhudzana ndi kugwiritsa ntchito zipangizo za boma makamaka zipani zolamula ndi zina zambiri zimene zinafotokozedwa mmene mwina zina zimene ukhoza zifotokoza ndi zotani. Ndifotokoze kuti report imeneyo akambapo zinthu zambiri zina mwa izo ndi zimene wafotokoza kale. Komanso panali nkhani zina zimene anayang'ana zokhudzana mwina ma issues a gender. Yes. Kodi representation imayenda bwanji. Komanso mwina ma interest groups kodi zimenezi zimayenda. Anthu amene ali ndi maulumalo osiyana representation yawo pa chisankhocho komanso ndithu participation yawo mu chisankho akuti amachita othandiziridwa kuvota makamaka anthu amene ali ndi ulumalo wakuona. Zimenezo ndithu zinayang'anidwamo. Komanso anakamba nkhani ukhudza campaign monitoring kuti kodi campaign imene machitika amayang'ana motani mayenda motani. Komano ma issues amene abwera kwambiri ndi ma issues okhudzana ndi mwina tikhoza kuti ngati abuse of state resources. Yes. By zipani zimene zili zolamula. Chipani chimene chinali cholamula zisati zipani ngati zinali zambiri koma chipani chimene chinali cholamula chipani cha MCP chimagwiritsa ntchito nyumba youlutsa mawu ya boma solely imaoneka kuti amayigwiritsa ntchito iwo ngati ya chipani chida chochitira kampeni. Komanso pompoto anakamba zona kuti sikuti ndi chipani chokhachi ya chipani chilichonse chimene ncholamula chimagwiritsa ntchito ndithu nyumba ya boma imene ikuchitira kampeni. Mwachitsanzo pena ninaona anachita kulemba zona kuti kunali programu ya Timvetse ku MBC imene ndiyofanana ndi programu ya Sapita Kawiri imene imachitidwa ndi mulamuliro wa DPP. Kutanthauza kuti si chinthu chapo mpano ndi chinthu choti kuti chimapitirira ndithu. Ndi nkhani imene kawiri ndimakonda kunena kuti tili ndi vudo Malawi. Vudo limene tili nalo ndionena kuti ndife mtundu umene sitimafuna kuphunzira kuchokera mbuyo. Yes. Mbuyo simatiphunzitsa kalikonse. Timakhala kuti tinapanga experiences zomwezo koma zimene tinapanga experiences zimapezeka kuti sitikufunanso kuzilondoloza kuti mwina tisagwenso mumbuna yomweyo. So nkhani ya Sapita Kawiri anthu anadzudzula anayima ndikufotokoza kunena kuti
sizinali zabwino. Kenako apa panabweranso program ina imenenso yapanganso zomwezo zimene sapita kawiriso imapanga. So ndi nkhani zonena kuti zikungoonetsa kuti tili ndi kachikhalidwe kena kamene kanakhazikika mwa ifeyo ngati Malawi, makamaka pa nkhani yokhudza kampeni. Kukamba za state resources, mwina galimoto zaboma kugwira ntchito zomapangira kampeni chipani. Mwina ndalamanso zaboma kumagwira ntchito zopangira kampeni chipani. So zimakhala ngati kuti simukukhala pa mlingo ofanana, anthu ena ake ali ndi advantage kusiyana ndi anthu ena. So mwina tiyambe motero, koma ma engineers akutiuza apa kuti amavuto pamusi tsopano ali apezeka. Iye zosangalatsa kwambiri fuka dzulo anachito nditsimikizira ndithu kuti by 6:30 ndidzakhala ndithu ndili ready. Then nadabwa kuti line yasokonekera motani. Amavuto pamusi ndakulandirani program imene yakulinji. Ndakondwera nawe Fungai. Zikomo. Moni kwa onse amene kutsatira programu iyi umama wakuno. Chabwino achisi kuchokera ku MHRC ndakulandirani. Hai, zikomo kwambiri. Zakhalaso bwino kuti mu programu ya lero tili limodzi. Maso zasangalala ndi anzanga Mr. Bamus amene ndi munthu oti ndagwira ntchito limodzi kuyambira kalekale. Makamaka Yes. Mutemanatu sinanga. Now anali so active musivo society mu kwambiri. Kwambiri and we have been together in the field. Zamphamvu. Ndiyambe ndinu yachisi kuti kodi mu ripoti lanuli kupatula zimene ndakamba ine komanso zimene wakamba Innocent mwina nkutambasulanso zinthu zina zotani mwapezanje mu ripoti limeneli? Kunena zoona mu ripoti ya Malawi Human Rights Commission tapezamo zinthu zingapo. Mwina ndiyambe ndi nkhani ya registration. I think kufufuza kwathu kuonesa kuti registration ya ma voters imene inayamba chaka chatha 2024 inaliko ndi ma technical challenges angapo. Kutanthauza kuti anthu ambiri amene amafuna kulembetsa ena sanalembetse chifukwa kuti ma systems samagwira ntchito bwino. Komanso mwina titha kuona kuti nthawi imene anthu anapasidwa kuti alembetse inali yochepa. Komanso kwina inali ngati mwina misunderstanding chifukwa anthu amaona ngati kuti pakhala ma phases angapo kuti azalembesabe tsiku lina. Nde pali ma issues oti make I think the National Registration Bureau amene upanga address pang'ono anaifako kupanga address koma still more pali anthu angapo kuti sanathe kulembetsa pa zifukwa zoti panali ma technical challenges. After that tikaona kunkhani ya campaign I think imene mafotokoza kale kuti the playing field was not level. Pakhala advantage ya chipani cholamulira and ziza khala chonchi kuyambira kalekale kantha ya UDF, nthawi ya DPP, nthawi ya MCP kuyakusini kuti vuto limene lilipo ndithu and ngati ziko tiwena kupeza lasting solution. Tipange bwanji kuti zipeze ziti chifukwa lero dzulo inali MCP, lero mwina ndi DPP kutsogolo kwa udono kuti izakutipana kanji. So the state broadcaster which is the Malawi Broadcasting Corporation is always under pressure to project the ruling party more than izipani zinazo. Nde malamulo ena ndiye na alipo kumazikuonekabe kuti sizi kuyenda kweni. Tikumizaso ndi nkhani ya handout. Pamene tikuyamba nkhani za state broadcaster timunaso ndithu kuti pakati ma advantages ena ndiye ngati kulanda drama kupangisa misonkhano imene amati achitukuko koma ikushita kuoneka kuti ndi misonkhano ya ndale kapena ya campaign zinthu ngati zimene zozo. But overall Malawi Human Rights Commission yaona kuti electoral commission anayesetsa kukonza zina ndi zina ndipo overall chisankho chinayenda bwino. Mwenaso ndifotokoze kunena kuti panali nkhani ya electronic voter management system imene imachuka ndi zina kuti mathematic anavuta kwambiri. Zinali zomvesa chisoni komanso zoopsa chifukwa chakuti anzathu azipani makamaka zipani zotsutsa anapanga kampeni kwambiri yoopseza anthu kunena kuti kwabwera mathematic chimene chikuonesa kuti chisankho chabekwa kale. There was a lot of pressure on a make chairperson komanso make CEO kuti atule pansi maudindo awo. Koma zonse zosangalatsa kuti kumapeto kwake anthu amene amati atule pansi udindo anapeza kuti zimenezi zisamachitike. Komanso nkhani ya representation anthu omala komanso azimayi we are concerned kuti
so far azimayi pamene apanga nawo contest maudindo osiyanasiyana komanso chiwerengero cha amene asankhidwa ndicho chepa chatsikaso kusiyana mwina ndi 2020 pamene panopo chili pa 21%. So even representation ya anzathu olumala ndiyo chepa kwambiri. I think mwina pali phungu modzi yekha mwina ndi makhansala atatu. So these are some of the concerns that ife taona koma zambiri zili mu report mwina panopo ndilekezereka ipompo zikoma kwambiri. Chabwino ndisanapite kwa mavuto Bamusi pali nkhani inaso imene I think simunaifotokozere imene ninayiona mu report imene naliyopatsa chidwi kwambiri, misinformation ndi disinformation. Munthu ukuchita kudziwa zonena kuti izizi zolondola ndi izi iwe nkuzipotoza mwadala nkudzika kandi pa social media kapena misinformation imene sukudziwa iweyo ndewo kuperekabe information yolakwikayo wopanda uchita verify. Nkhani imene taifotokozeraninso bwinobwino andi inali ndi zotsatira zanji pa chisankho chapita. I think pang'ono ndinatchulapo pamene ndimakamba pamene ngati nkhani ya mathematics ngati example chomwe tikunena nchakuti pa nthawi ya makamaka nthawi ya campaign even kuyambira nthawi ya registration pali zambiri zimene anthu amalemba makamaka pa social media zimene zili zabodza. Mukumbukira inakulaso kwambiri nkhani ya audit kuti mwina ma figures mu system ya electoral commission ipangidwe audit anthu ena amene and so forth. All that did not have any basis, and I think if I recall very well, someone was arrested for providing that information. Ndiye ndale, and I think anzathu amene akupanga nawo contest, they use all means to discredit other parties. So amangopeleka information to the general public, imene a general public imene aso alibe capacity yopanga assess, ndezina amangozikhulupirira ngati zili zoona koma zili zabodza. So a lot of things happened. Ndi makamaka mujani makamba za mistrust ya electoral commission kuti zimene zimanenedwa zinali ngati kuti even electoral commission iwo akonza kale chiganizo chonena kuti awinise chipani chakuti kapena candidate wakuti, which was not true. And people should also know that kuyendesa zisankho is not a responsibility of one person or munthu mmodzi akhale biased koma electoral commission works as a collective unit. Even ma commissioners jaja amakhala anthu kuti apangira nominate ndi zipani zosiyana-siyana. So even if there is one person who is biased towards a particular party, sizikutanthauza kuti munthu amene uja mmodzi angathe kusintha zinthu ndi kupanga sway kuti mwina chipani china chiwine. So overall, we are saying that let us not run our elections on mistrust. Let us not run our elections on misinformation. Chifukwa timapereka mantha kwa anthu woti amataya chikhulupiriro ndi electoral system. So who is to police these Facebook pages, these YouTube channels? Because ineyo ndimaopa ngati panali chimodzi mwa zinthu zimene zimandiopsa kwambiri ndi chimene chichi kuti there was a lot of disinformation, there was a lot of misinformation. Myself being a person with a disability, a person with visual impairment, ndimachita mantha pena kuti information imene ikuperekedwayi siwochetsa dziko. Fortunately palibe chimene chinachitika koma panali information yopsa kwambiri imene umatuka maona ma YouTube channels mwina anthu ake odziwika sindingawatchule mwina nkutheka nkupeza mpata otisumira nkupezerako kandalama koma pali anthu ena ake odziwika kwambiri amene amafalitsa omachita kudziwa zona kuti awawa ndithu ndi akufalitsa information yolakwika padakali pano panso ena alipo akupanga zimenezo. Who is to police zinthu ngati? Yes. Muzaona kuti kumawayi kuno kwabwera a new profession imene mwina imabisala mdzina labwino ndithu amati media team. Ndipo mapezeka kuti ma candidate komanso zipani amakhala ndi anthu amene amawalemba ntchito zigoba ndi zigoba positive kuti azipanga project ma vision awo ma manifesto awo komanso ina imakhala yopanga discredit the other candidates or the other political parties. Ndipo makhala zigoba zosiyana makamaka ma Facebook ma online platforms and so on and so forth, anthu oti ntchito yawo ndikungolemba zabodza. This is very unfortunate, and I think we have a big job kuti tipanga police motani. Maybe we need civic education kuma political parties and candidates, but there's a lot of dirty work that is being done. At the end of the day, okay, democracy is a good thing. Koma zina zimene zimalowamo mu makampeni mumu nzoopsa kwambiri. Yeah. Chabwino, amavuto Bamusi inu ngati political scientist komanso mneneri ndithu kubungwe limene la Political Scientists Association. Malipoti ndakulembedwatu titati tione ndithu chokera ndithu pamene chisankho chija chapita palembedwa malipoti ambiri mwina malipoti ine amene ndawaona mwina 5 kapena 6
zokamba zake kuziyang'ana bwinobwino ndi kukayang'ananso malipoti amene adalembedwa mwinake mu chisankho cha 2019 2020 kuonekabe zooneka zina mwa izo zofanana, palibe chimene chikusintha. Oluma ali kuti kapena alume ndani? tikaziunika nkhanizi fungai yekuti ku political science kapena kadaulo akatswiri azandale timagwiritsa ntchito zida zosiyana-siyana theories ndi mamodels zimene tikaziunika zikusonyeza kuti ife sitikudabwa ndi zimene zikuchitikazi. Report imene atulusa Malawi Human Rights Commission bambochisi tikuthokozeni kwambiri. We need to commend the commission for the great work ikidabwa imene mwatulusa hapa, chifukwa yangoti kumbutsa chabe tikagwiritsa ntchito zinthu ngati institutional theories, institutionalism zikungosonyeza kuti zinthuzi zamanga nthenje mu ndale zathu zakuno ku Malawi, zasandukano chabe kachitidwe ka ndale kotero kuti ngakhale patabwera ena oloboma komasintha choncho koma pali tizisimo tina pali kachisimo kena kamene andale onse across the political spectrum sakufuna kuzisiya zimenezo ndiye nchitidwe uja ogwiritsa ntchito power, the abuse of power to achieve narrow political gains, kugwiritsa ntchito mphamvu ya ndale pongofuna kukwanirisa zolinga ndi zofuna zakagulu kochepa. Ndiye concept ya power kapena nkhani yakuti power ndi imene imagwiritsidwa ntchito kwambiri no koposaposa mu nthawi ya chisankho, chifukwa cholinga cha chisankho chilichonse, cholinga cha chipani chilichonse kapena candidate unaliyense amene akupanga nawo chisankho akufuna kuti akhale ndi mphamvu ija, akufuna kuti avoteredwe ndi cholinga chokuti akhale ndi power. Akayipezano power ija, the question is kuti akugwiritsa bwanji ntchito. Ndiye let me apply this. Choyamba ku MBC muona kuti power ija akakuti ali nayo malo mokuti ayigwiritsa ntchito pofuna kuti akonze MBC, akuyigwiritsa ntchito political power to abuse MBC, kumabweresa maprogramu osakhala bwino. As a result, anthu ogwira ntchito ku MBC kumakhala ngati kuti iwo ndi milungu paokha. Akakhala pa air pa program paja kumapanga mapanel discussion kandi machane kumachita ngati kuti anthu ndi aziyawo pa iwowo osakhala ngati kuti iwo aja ndiye ofuna kuti azitumikira anthu, chifukwa chida chokuti MPC chija ndi chida cha anthu, wireless chija ndi wireless ya anthu. That is why machedwa kuti a public broadcaster. Ndiye ndati athokoze Malawi Human Rights Commission chifukwa cha observation iyi. Nkhani ina imene mwatulusa aku commission abamusi zooneka ndithu kuti aduka amavuto bamusi aduka ndithu ndikhulupira kuti zikonzedwa bwinobwino zimenezozo line yawo yaduka ndiyebe tipitirizebe nkhani imeneyi. Ndikhulupira kuti achisiso mwina muli yankha bwinobwino funso limene tingoyankhula ndi mmodzi mwa atola nkhani athu ali rede ndikukamba ndithu kuti kodi oluma ndi ndani, oluma amene ali kuti, chifukwa zikuoneka ngati kuti tu zinthu zulembedwa koma palibe chimene chikuchitika kapena ngati palibe amene akuonekano kuti ali ndi mphamvu zoti kuti akhoza kuluma kupanga polisi kuti izi zolakwika izi macheni nawa. Muli yankhe bwinobwino koma apapatira nkhule ndi Blessings Tambala amenenso ndithu ali rede. Blessings wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kai kumeneko mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka. Kuti zisankho zinezi jazo zinaenda bwino, chifukwa nazo kuti kumbali ya mapresident tinamve pakumveka zingwenye mbali yako komanso panangomveka pang'ono poka mbali yakujeni kwa phungu kumene ena ake amakhala ngati kunena kuti ati sizinaende bwino komano zinthu zinja, koma kwa ine ndikuona kuti zinthu zinaenda bwino ndithu popeza sapoti unali mpikisano ndipo mpikisano ina uliwonse pamakhala owina kapena oluza, koma sipamalepheraso ena ake unazo kuti ngakhale mpira kuti alefu wabera chani komano zisankho zinaenda bwino ndithu.
Chabwino mukamba kuti panasila malephera zimwenye mwina kupita chisogolo lingachite potani ngati dziko kuti tipewe mwina mavuto ena ndiye ang'ono amene akuoneka kuti mabungwewa apeza komanso zina chabwino eya ndithu fungai imene mondithu ndi imene dachezera ndi anthu ena akuno kumachinga kufotokozapo makamakakwikapo maganizo awo pamene akuonera amene zisankho zidayendera kuno. Ndathokoza kwambiri, blessings zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amavuto bamusi ndikhulupirire kuti apa mukundimva. Chabwino zooneka kuti ndithu line imeneyo ikadativuta. Innocent. Oluma ndani, oluma ali kuti. Fika malipoti watu tikhoza mangolembabe, tikhoza mangowerengabe. Ena dzingobwira fumbi. Oluma ndi ndani, oluma ali kuti. Ndimafuna ndiyambe kunena kuti tili pena pake ndikachikhalidwe kunena kuti pa chisankho chachitika tatulutsa ripoti chonchi ripoti ilikhala ngati pakadali pano ndilotentha. Yes. Pakangotha miyezi 2-3 tipezeka kuti basi takhala pansi osafunanso kulondoloza kapena kutsata zinthu zija zimene taziona ngati zochinga kuti mwina chisankho chiyende bwino kapena wina aliyense akhutire ndi kapangidwe ka chisankho. Tikatereritsa yambanso mwina 2028 2029 as we go towards 2030. Yes. So timakhala ndi nthawi yochepa yonena kuti tikhoza kukhala pansi ndi kukonza zinthu zimene taziona ngati ndizolakwika. Ine ndimaona ngati kuti pakadali pano ripoti imene atulukamo tikhazikitse ndondomeko zabwinobwino kuti kodi izi tikhoza kukonza bwanji. Ndiye kuli mabungwe eno Malawi Human Rights Commission yomweyi imene yapanga ripoti ili mwina aso yagwira ntchito ndi anthu ena mwina donor community should come in to help kuti mwina tipange polisi zinthu zimene taziona ngati zinthu zolakwika. Chinthu china chimene wafanira nchoti tisazolowera Malawi kudikira maunyolo kudikira kuti wina wake atipatse chikwapu ndiye tiyambe kupanga zinthu. Tikhale ndi umunthu uja omadziwa omazindikira kuti ichi chiti kupangachi ndicholakwika, ichi tikupangachi tikunamiza anthu. Kaya tikukamba nkhani zokhudzana ndi akagwiritsidwe ntchito ka zipangizo za boma, anthu akuyenera angodziwa kunena kuti tikuyenera tizipanga kulekeza apa kupanga kulekeza apa. Chabwino zile kuvutitsitsa kuti mwina tiyambe kumapanga polisi komano ineyo zokuti nthawi zonse anthu azitipanga polisi ndiye tikhale responsible pena pake zimandionekera ngati tikusowekera umunthu. So ineyo aukofo anthu tiyambe kukhala ndi umunthu kunena kuti tisamaite kudikira wina wake atipatse chikwapu kusana kuti tiyambe kuchita bwino. Ayi ndi zinthu ziwiri zimenezi ndimaona ngati titayamba kuzikonza panopa, titayamba kuzilimbikitsa panopa. Nthawi nkhani yokhudzaso kuphunzitsa anthu. Yes. Timalimbikira kuwaphunzitsa anthu kwambiri mwina 3 months to elections. Anthu zinthu zichasama zimva ifai makhala kuti mwina environment ili very political very tense. Kwa uzati ma handouts ndotere kuyambira pano tiyambe kukamba za ma handouts kunena kuti tikamafika zaka 3-4 zikubwera anthu akhalota azipanga internalize azimvetsetsa akudziwa afusa mafuso wayankhidwa alino ndi chidziwitso choyenerera. Chabwino. Bamusi ndikhulupirira ati zatheka ano tsopano timakamba kuti oluma ndani komanso ali kuti munkhani. Zona difungai ndikhulupirira mukundimva tsopano. Kwambiri. Koma kwambiri nthawi yonse ija ndakhala ndikumvani mwina foni inangodukira mbali imodzi ngati zimatheka. Ndiye funso limene lokuti oluma ndani lofunikira kwambiri. Ine kuyankha kwanga ndinene kuti oluma apatu akuyenera kukhala Amalawi. Chifukwa tikadalira kwambiri kuti pakhale ofesi yake kapena kagulu kenake kuti kameneko ndi kamene kati azalume ndiye malumidwe ake ndi aja kuti amakhala kuluma kuuzirira. Chifukwa ndale zakuno ku Malawi ndi manena kuyambirira isanaduke foni kuti ndi ndale zimene zimapangidwa underline ndi power, the politics of power. So the question imakhala kuti kodi power ili kumbali ya ndani. So you create an office, you create an institution koma chifukwa chokuti sikupasidwa enough political power, enough financial power and other forms of power, mupezeka kuti office ija ikukhumudwitsa tsopano malumidwe ake si abwino. Koma tayamikire kwambiri ya Malawi Human Rights Commission chifukwa iwo kuluma kwawo kumakhala kwabwino ndithu. Ngakhale kuti ndale zomwezi zimapangisanso kuti Malawi Human Rights Commission nthawi zina isakhale more effective, isalume momokwanira. Apa tilene mosapsatira bambo Peter Chisi muli apa
kawiri boma limakhala kuti silina kupatseni ndalama zokwanira imene ija ife timaona kuti imakhala ngati tactic nthawi ina yofuna kukupangani inu weekend. Nthawi zina ngakhale ma appointment amene amachitika ama commissioners Malawi Human Rights Commission ngakhale kuti anthu amatengaponso nawo mbali kuwasankha ma commissioners amene aja, koma pena ndi pena zimayenda bwino, pena zimakhumudwitsa ndithu. Zimene zitandi ma underground machinations to kind of weaken the malumidwe amene Human Rights Commission ngakhale nawo, imene Anti-Corruption Bureau ngakhale kuti akakhale nawo pano kukamba za Office of Political of Registrar amene Registrar of Political Parties. Mu newspaper ya lero ino nomwe at Times mwalemba kuti Registrar of Political Parties akudandaula za makobiri alibe ndalama zokwanira. So which means the policing ya zinthu ngati handouts zija ndi zinthu zovutirapo. Ndiye ku Malawi we are playing what is known as the politics of money, power and politics. Equation ya zinthu zitatu zimene zizi makobiri, mphamvu ndi ndale. Chinthu zimene zikangobwera pamodzi ndi kukhala ndi munthu mmodzi kapena kagulu kamodzi kapena office imodzi ndeti iwo amakhala ndi mphamvu zambiri. Therefore kuti no pakhale kuluma kapena mawu kuti kuluma tinene kuti pofuna kukonza zinthu zimakhala zovuta ngati ena akupanga abuse power ija ngati sakugwiritsa bwino ntchito mokwanira. Ku Political Science Association ibene ine ndili member wake ndilonyadiranso kuti pambopita chisi nthawi tinanso imodzi ku Political Science Association timakamba za chida china chochedwa political economy analysis. Timakhala tikufufuza kuti kodi institution imene iyi MPC chifukwa chokuti amene akuona kuti MPC ngapindulire kwambiri ndi andalewo, therefore they end up manipulating ndi kumayisokonezera dala ndicho linga chokuti akudziwa kuti iyapindulira iwo. Mapeto ake tizikhalabe ndi Malawi Electoral Commission kuti pena iyenda bwino pena itimpfina. Koma ndimafuna apa ndisanaleke kulankhula kuti tiyayamikire Malawi Electoral Commission chifukwa cha ntchito mmene aneneranso bambo chisi Malawi Electoral Commission MEC iyamikire chifukwa cha mmene apangira manage chisankho chinali chisankho chovuta kwambiri. Stakes were very very high. Koma muja amanenera the right honorable Justice Ntalimanja, the chairperson of Malawi Electoral Commission, nthawi zambiri akamankhula kugulu akamankhula sokwatula nkhani amayamba ndi kumthokoza mneneri wawo uja Sangwane. Ndiye amanena kuti zikomo kwambiri Sangwane. Ifenso pano timafuna nene mawu omwewo kuti zikomo kwambiri Mai Annabel Ntalimanja, komanso nene mawu omwewo kuti zikomo kwambiri Malawi Electoral Commission yonse. Koma zikomo weniweni akuena kuti apite kwa Amalawi amene akufinyiriza kuti I think our democracy is now on the path of maturity. Democracy consolidation kuno ku Malawi yayamba kuchitika, and whether anthu ena azipitirabe kumabanga za handouts komano anthu sopano achangamuka, people are bound to vote on the basis of issues. Anthu sopano akuona kuti chofunika chomachitira mavoti panopa ndiyo kuti chitukuko chichitike, dziko lisopano litumphuke mu mphawi, chuma chiyambe kukonzeka, ndiye pakufunika atsogoleri otero amene angakonze dziko ili. Koma ichi kuti zichitike, we need to pay more attention. Tipereke chidwi pofuna kukonza zinthu zimene apanga identify Malawi Human Rights Commission ngati ma challenges. Chabwino ndi nthawi tiyankhulenso ndi mtolankhani wathu ku Emmanuel Moyo akuoneka kuti ali ready achisi mukonzekere ndithu funso lonena kuti Innocent apana kamba nkhani ya follow up kuti maripoti tikumalemba koma mwina follow up ndi imene kumavuta kuti zinthu zina zisamaoneka kuti zisuntha. Mukonzeke ndithu ndi yankho la funso limenelo. Emmanuel wadzuka bwa? Ndadzuka bwino, ine mwadzuka bwanji kumene? Inetu ndadzuka kuli bwanji kukalonga? Ukalonga kuli bwino, at least usiku unagwa mvula ndi weather yake at least siku tesa kwambiri lero. Chabwino. Akuti chani anthu kumeneko? Chamba ndikuziweni zimelani. Ayi ndi Peter Khoza. Chisankho munachiona bwanji? Sheyo kumbali ya chisankho ineneso chinaenda bwino kwambiri. Ndipo anthu tinosangalala kuti ngakhale zovuta zina zinali momonga ngati wireless ya boma ndikumene tinangoida ndalamo ndi wireless ya boma yokha basi. Wireless ya boma machitidwe ake imaoneka kuti zakale zonse tikakhala ndi zovota zimapezeka imangotengera basi za boma limene likulamula ndi limene iyo imagwisana nayo ntchito basi. Zipani zina zija zimene mwina zipani tating'ono kuti alankhule ubwino wa zipani zija sakonda kulankhula yake.
ndezimene zifungata malawi timadandaula nayo wireless kwambiri kunena kuti akanaye sakusuna kaziziwa chimene ndali simatengera za chipani chimene chikulamula kapena mwina kana makumwesa sanda koma kumatengera kuti kodi ziko liyenda banja akufuna chani ndemukona kuti titani kuti mavuto amene asapitirire kwambiri nene mapendako kwambiri ma wireless awaulusa ino mukupira ntchito zoulusa pa wireless nthawi ya zisankho kunena kuti kuzimakhalako zinthu zabwino kwambiri kuti mwina wake muzimverako maganizo a anthu ngakhale kuti mwina boma mwina likukupasani zina ndi zina koma muziona kuti kodi anthu akufuna chani chimene anthu akufuna chija chimene mwina timfotokoza osangotengera kuti apo ndi boma lathu kufuna zakuti kapena chipani chija chikulamula zimene si zabwino monga mmene anapangira awayiresi ya boma timadandaula ndipo silero lokha anayamba ndikale ziko mukwambiri ndiso ndi ena pachoyamba tikuziweni tinalanga tinanga the blessings chiranga muno Karonga chisankho munachiona bwanji chisankho tinachiona bwino chinaenda so bwino anthu zikusonyeza kuti anthu awo anasankha chimene akufuna anakwaniritsa masomphenya awo ziko mukwambiri umu ndimenda chezea ndi amalawi awiri kuno ku Karonga ndathokoza kwambiri Emmanuel Moyo zabwino zonse ziko mukwambiri chabwino ndi maliziretu imeneyi Rebecca Chinjeka Matemba kuonekanso ndithu kuti ali ready ku Lilongwe wadzuka bwanji Rebecca ku Lilongwe ko mwadzuka bwa Rebecca chabwino tikudikira kuti zikonzedwe zimenezo mwina ndibwerere kwa inuyo achisi nkhani ndi imene ija akuti follow up tuimavuta tiumalemba zinthu zabwinobwino koma kuti tizitsatire bwinobwino padakali pano ndi ripoti limene mwalitulutsali pali zikonzero zotani zoti mudzitha kukwanitsa kupanga monitor komanso kutsatira bwinobwino kuti zinthu zimene zalembedwa mmenemu ndi zotani nanga simu atipatsa muli mmene muja muli introduction muli nkhani zonse bwinobwino kenako muli ma recommendations kenako muli conclusion so munthu ukachita recommend ndi kuti umafuna kuti zinthu zimene zitsatiridwa pali ma monitoring tools amene mwayika kuti kumachita monitor zinthu ngati zimenezi kuti kutsogolo ku 2030 tidzaone chisankho chopanda mavuto ngati amenewo choyambirira ndivomereze kuti sofunika kwambiri kuti ripoti ikalembedwa imafunika follow up komanso follow up yake ionetsetsa ndithu kuti zimene zalembedwazo zikugwira ntchito ndi weakness imodzi imene imakhalapo mwina kuti tikapanga maripoti aja tapanga publish imakhala ngati kuti ntchito chatatani tathana nayo nde pofuna kusintha pang'ono ulendo uno Malawi Human Rights Commission yaona kuti apart from kupanga release report imenenso tipanga share the full version shortly chipapa mwina tangopanga release summary yokha ifeyo we have agreed that the commission kuti pakufunika one-to-one engagement kutanthauza kuti choyambirira ma institutions onse amene tapanga address kuti atengepo gawo pofuna kusintha zinthu amene ali ndi role kapena zochitika pangani za zisankho tipanga engage one by one kuyambira mwezi wa January ndi kuti tikhala ndi misonkhano ndi office ya Malawi Electoral Commission tikhala ndi misonkhano ndi office ya police registrar of political parties komanso ma stakeholders ena ndi ena cholinga chonena kuti zimene tapeza mu report mwathu tikambirane ndi anzathu amene tikuwapanga address paliso zina ngati zokhuza ndi media it means we also have to engage my institutions ngati MACRA Minister of Information ndiyena amenenso ali ndi gawo pa nkhani yakayendesedwe ka bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ndingoonjeza unena kuti apart from one-to-one meetings mmenenso afotokozera Mr. Bamusi nkhani ya zisankho sikuti ni nkhani ya office imodzi kapena bungwe limodzi ndikuti pakufunikanso tikhale ndi national dialogue ngati Malawi in which case tikuganiza kuti pakufunikabe misonkhano ina yapadera yoti anthu magulu osiyanasiyana amene alokhuzidwa komanso ali ndi interest pa nkhani za zisankho tikambirane ndikuona kuti patha kukhala ma-reforms otani chifukwa kunena zoona nkhani za zisankho zimakhuza malamulo komanso kutameko zina ndi zina zoyendesera boma and my observation is tikafuna kusintha malamulo oyendesera zisankho sibwino kumasintha malamulo aja nthawi ya zisankho ili pafupi
why chifukwa chakuti tikayamba kukambirana za malamulo azisankho zili pafupi zimakhala ngati kuti mukupanga target chipani china kapena candidate wina. And in most cases ambiri amene ali ma stakeholders ngati nyumba ya malamulo ku parliament amakhala very resistant and they take very partisan positions chifukwa chakuti amaopa ngati kuti kupanga target munthu wina wake. What is my main point? My main point is that ngati kufuna kupanga kusintha kayendesedwe ka zisankho, ngati kufuna kuunikaso malamulo oyendesera zisankho, nthawi yabwino ndi koyambirira like panopo we are within the first 12 months after elections. The next elections will be in 2030. Ndekuti kuti zokambirana za kusintha zikhale bwino, we need to talk now. In other words, let me request all electoral stakeholders amene angakhale ndi interest yonena kuti tisinthe mmene tikufuna kuti zinthu zayendere mu 2030 kandi za biased state media ndi zina. Let those meetings be held in 2026. Nothing beyond that. Of course, what is kunena kuti anzathu amene amatithandiza kuzisankho ambiri amabwera when elections are closed. Taonani mu August, September, nigoti mena kuyambira July. We had so many Rebecca. Hello, yes. Wadzuka bwanji Rebecca? Ndadzuka bwino kaini kumeneko. Ndadzuka kulilongo kuli bwanji? Kulilongo kuli bwino, dzuwa kuwala, basi pang'ono kavula pang'ono. Chabwino. Chabwino. Lankhula ndi Amalawi kumeneko akuti bwanji pankhani imene. Panopo ndikushile kumeneko ndi 49 komwe andapeza achimwene. Ndikuti kuti dzina lani komanso ndino ndani. Okay, ine ndi Emmanuel Bango ndimakhala chako kuno ku 49 kuchire. Pawayesi yakhaini ndi pakanema pali tunkhani yonena kuti zisankho kunazona bwanji ngati inuyo munthu wakushire kuno. Zisankho tinazona bwino kwambiri koma zosalamisabe sizilephera. Mutha kundivomereza kuti tinali ndi mavuto ena ndi ena maka magawo enaso amene sanaonekeredwe bwinobwino. Mavuto ngati networking challenges. Mutha kuona kuti mbali zina zinali ndi systematic machine amene samagwira ntchito malo mwake maso amajama ndi zifukwa zingapobe zimene zinapangisa kuti zisankho zija pena zioneke ngati sizinaende bwino kwambiri. Ndiye mwina maganizo anu kuti popita chitsogolo afunika papakeke chani? Kuona kwanga komanso kupita chitsogolo ndimaona kuti ndi nthawi yabwino kuyamba ngati panopa maka zathu ameki aonekere magawo onse amene sanachite bwino mu nthawi imene ijayo kuti tikaona chitsogolo zisankho zathu zizakhale zapamwamba kwambiri. Zikoma kwambiri. Kungayi nimene mulizo menda chezera ndi achimwene pano pashire amene afotokozapo maganizo awo. Ndathokoza kwambiri Rebecca zabwino zonse. Chabwino abamusi komanso achisi muli ndi 1 minute 30 seconds 1 minute 30 seconds aliyense kuti atipatse mawu otsiriza. Ndiyambe ndi ino amavuto bamusi mawu otsiriza. Kumaliza kwanga kapena kuti kusiriza ndimafuna ndi phere mphongo pa kufunikira kuti tikhale serious ngati ziko kuonetsa kuti maufulu a persons with disabilities amenewo ayike mbuyo chifukwa kuti nobody should be left behind. Koma muona kuti zisankho zathu zimene zachitikira pa 16 September paja mpaka pano because means that I think anzathu aulumali sakupasidwa danga lokwanira kutenga nawo mbali pa chisankho chimenechi ngati sindikulakwisa ndi mmodzi yekha wa amene ali ndi ulumali person with disability amene anawina kwa mpando wawo MP. Yes, ndi mmodzi ku makhansala kuli 4 koma onse amene amapanga contest analipo 78. That is makhansala plus ma MP amene anali ndi maulumali osiyana-siyana. Imagine fungayo, imagine ndezi zimene zozo isoneza kuti ngakhale mbali zina ndi zina tikupita pasogolo komano kumbali ya persons with disabilities and participation in politics tikubwerera mbuyo kwambiri ndi tisamangokamba kwambiri nthawi zonse za nkhani za gender rights azimayi and all that. I think it is now time kuti tikambe nomotsindika about what reforms are we going to make sure that there is a space for persons with disabilities. Now pomaliza ndi nkhani ya link between zisankho ndi chitukuko chifukwa ine ndimafuna ntere kuti nkhani tukamba pa
si nkhani ya ndale chabe, si nkhani ya zisankho chabe, ndi nkhani ya tsogolo la dziko lino, kukonza chuma cha dziko lino, kukonza chitukuko cha dziko lino. Ndiye ngati zisankhozi tizingozitengera moti zimabwera zimapita. A Human Rights Commission amatulusa maripoti, mabungwe ena amatulusa maripoti, akatewa panga launch kana kudzapita tizalikiriranso. It means we are wasting time. Tikutaya mpata, tikuononga nthawi, komano kuyambira pano mindset yake ikhale kuti chisankho chizikhala khwelero, likhale mlatho olokerapo kuchoka kumphawi kupita kuchitukuko, from poverty to prosperity. Ndathokoza kwambiri Bamusi Achisi, nanunso 1 minute 30 seconds yanu kuangulani nkhani. Zikomo kwambiri timalizabe ndi kuthokoza bungwe la Electoral Commission chifukwa kuti zambiri inayesesa ndithu ndipo chisankho chinaenda bwino. Komabe tipempheso kuti mfundo zimene tapereka kudzera mu report mwathu azitenge serious ndipo achitepo kanthu. Tikuzindikira kuti lamulo la zisankho linasintha ndipo panopo anthu tikumavota mwezi wa September. Monga taona mu report la Malawi Human Rights Commission mwezi wa September kumakhala kuti kuyamba kutentha ndithu. Nde nkhani za mavenue kapena ma polling centers zofunika kuti mwina ndi mwina aziunikire. Panali ma areas ena anali very crowded ndipo zimavuta kupanga organize anthu. Lamulo limanena kuti azimayi woti ndoyembekezera mwina azigogo athu okalamba azivota nsanga samakhale line imodzi ndi anthu ena ndi ena. Koma pali madera angapo amene tinayendera amene zimaoneka kuti zinali zovuta kuti anthu amenewa apase mpata kuti avote nsanga chimodzimodzi ndi anthu olumala. Ndiye nkhani ya mavenue yofunika kuitenga seriously. Komanso chifukwa cha kusintha kwa mwezi wopangira zisankho ndimene kumakhalanso kunja kuti kumakhala kotentha. Ifeyo as Human Rights Commission talembamo mu report mwathu kunena kuti next time meki zaunikireso nkhani yopereka zotchinga ngati kazalika ngati ma umbrellas kuti anthu ogwira ntchito a Electoral Commission asamautchedwe ndi dzuwa chifukwa kuti amakhala pa dzuwa paja nthawi yayitali. Currently these open venues we are not very conducive for them, so their health, their sanitation must also be looked at. Not only that, komanso nkhani ya anzathu aulumali. Chaka chino tunaona kuti ngakhale meki inayesetsa kupereka zipangizo zovotera ngati ma tactiles kapena for urgent amene amafunika braille materials. Those materials were there, koma zinazaoneka kuti training ya anthu opangisa zisankho inali yosakwanira. Not in most cases ma materials amene osanagwiritsidwe ntchito zimangokhala. So that was a waste of resources. So going forward, we pray kuti at least anthu awawa azaphunzitsidwe mokwanira so that they should assist those voters that require assistance. Chabwino Achisi nthawi yatithera. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Innocent Malizitsa mwansanga nthawi yatithera. Ndimafuna ndinene kuti nkhani zakambidwa apa nkhani zamphamvu ma proposal amene Achisi akukamba kuti ayafuna akumane ndi anthu kapena ma institutions. I think ndi zinthu zofunika kwambiri kuti tikamafika mwina 2030 likhale lili pabwino. Ndimangofuna nenenso chinthu china kuti ma institutions ena amene tinawapanga entrust kuti azitithandiza pa nkhani zokhudza policing mmene wafotokozera anthu amene akupanga hold ma office kumene they should get rid of political interest. Pena timakanika kugwira ntchito chifukwa cha ma political interest. Anthu akumene kwakuona ngati they are serving a particular political party kapena they are serving a particular individual. I think they have to be professionals asakhala anthu otumikira chipani. Ndathokoza kwambiri, thokoze kwambiri mwapaderadera apita Chisi kuchokera ku MHRC komanso amavuto Bamusi kuchokera ndithu ku Political Science Association. Nthokozenso mwapaderadera atolankhani athu onse kuchokera ku Karonga, Lilongwe komanso Machinga. Ndithokozenso kwambiri Innocent Mphongolo amene unali mlendo wanga muno. Ndithokozenso kwambiri Christopher Nkose amene ndithu yendetsa zonsezi kuongolera zonsezi pamakina kuti zikhale zomveka ndi kuoneka bwino chomwechi. Ndilanga dzina Fungai Vincent Mutsinze tikumanenso mawa. Amalawi kulinjino kumavetsera kuti kulinji lakaya Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chiyenda panji nanga nkani zonyadisa sikuli
nanga kwanuko kulinji kodi kuboma ku steady house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji